Les anciens nous disent que soi-disant Brazzaville est né des rives calmes et des vents difficiles, là où le fleuve Congo murmure des mémoires et porte sur son dos les échos de l'histoire. Brazzaville, ville de lumière et de brume, où les matins chantent malgré les blessures communes, où les pas des colons ont laissé des traces dans la poussière du temps qui jamais ne s'efface. On dit qu'elle arrive sous le soleil des indépendances, qu'elle a dansé l'espoir au cœur des consciences, qu'elle a levé la voix dans les nuits de silence, cherchant la paix au milieu des distances. Mais Brazzaville a aussi connu les pleurs, les rues fermées par la peur et les heures en douleur, les cris étouffés dans les murs de la ville, les familles dispersées, les rêves fragiles. Et pourtant elle tient debout dans ses cicatrices, comme une mère fatiguée mais jamais complice de la chute de ses enfants, de leur combat. Elle les accueille encore malgré tout ce qu'elle a. Les anciens disent que la ville a tout vu, les jours glorieux, les nuits perdues, les promesses neuves, les lendemains incertains, et la poussière de sang sur certains chemins. Brazzaville, ville qui pleure et qui tient, dans tes silences on entend le destin. Tu tombes parfois mais tu te relèves encore, portant la vie sur tes épaules et ton décor. Mémoire gravée dans le temps, entre douleur, espoir et battement. Tu es blessé mais jamais détruit, dans ton cœur l'histoire persiste et s'écrit. Mais au lever du fleuve elle recommence, elle pense ses blessures avec patience. Brazzaville respire, chante et espère encore, entre ruines du passé, rêves qui s'adorent. Les anciens nous disent que soi-disant Brazzaville n'est pas seulement une ville mais un livre difficile, écrit entre fleuve, feu, fer et destin, où chaque page tremble encore sous les mains du temps ancien. Ils disent qu'en 1804 avant un explorateur posa un nom, et que la terre répondit sans vraiment dire non, commençant l'histoire d'une ville coloniale où les rêves locaux furent souvent mis en cavale. Puis vint l'époque des rails et des sueurs profondes, le chemin de fer Congo-Océan creusant la honte du monde. Des vies cassées pour relier la mer au fleuve, comme si le progrès marchait avec des chaînes neuves. Mais Brazzaville a aussi été capitale de parole. En 1944, debout sous un monde qui s'affole. La conférence de Brazzaville, grand théâtre de la France libre, où l'on parlait d'avenir pendant que l'empire vacille et vibre. Les anciens sourient amèrement en y pensant encore. On promettait la liberté mais pas tout de suite encore. La ville écoutait, silencieuse mais lucide, pendant que l'histoire écrivait ses lignes acides. Une innocence sensie, indépendance, drapeau levé dans le ciel. Les cœurs battent fort, l'espoir devient rituel. Mais les rêves jeunes marchent souvent sans armure, et la politique apprend vite l'art de la fracture. On se souvient aussi des années où la ville s'est divisée. 1933, 1927, rue fermée, vie brisée. Les voisins devenus frontières dans le même quartier. Le même fleuve regardant ses enfants se méfier. Et quand les accords tentaient de recoudre la paix, Brazzaville respirait mais jamais tout à fait. Comme une chanson interrompue par les sirènes, reprenant le refrain entre douleur et haleine. Puis vint 2012, la nuit où le ciel a crié, puis là en flamme le sol lui-même effrayé. Des maisons avalées par un souffle invisible. La ville debout, mais profondément sensible. Et pourtant, regarde-la, aujourd'hui encore debout. Brazzaville qui tombe et se relève surtout. Ville qui connaît mieux la perte que l'oubli, mais qui continue de fleurir malgré ce qu'elle subit. Les anciens concluent, voient passer un peu fière. Elle a été blessée, mais elle sait faire la lumière, car même quand l'histoire lui parle en douleur, Brazzaville répond toujours avec un peu de cœur. Brazzaville. Dans tes cendres il y a des chants, dans tes blessures des rêves vibrants. Tu es l'écho d'un passé lourd et sacré, mais aussi l'avenir que rien n'a brisé.